Irrigation dam sa Barangay Surok, malaking perwisyo sa mga kalapit na barangay. Para sa detalye, narito ang report. Malaking pinsala ang naidulot ng irrigation dam sa Barangay Surok noong manalasa ang Bagyong Ruby at Urduja. Ito ang naging sanhi ng pagkasira ng mga kabahayan at iba pang ari-arian ng mga residenteng naninirahan sa mga kalapit na barangay nito. Malaking epekto sa amin nung dam, tulad nung Bagyong Ruby, eh, hindi mabuti yung pagdaloy ng tubig. Pag bumabaha, lumalaki yung ilog namin. Tapos naman, yung dam nakapaod hit amon salog. Pagkapaod naman hit amon salog, na kuan tubig nganhi ha amon na, an amon ngani mga balay, mga lampo han Ruby. Amo it han una, han wara pa dida, di ma it linalapwas nga an baryo, yana ubos it mga bablay, nagkakalalapwas nga nadako it tubig. Han karuba, ata na mga bablay didto San Andres, pinanganod pati dinhi. Dara han tigda mahiya nga naawas an tubig, asya naman nga an mga balay, nahidadara daman. Ayon sa kapitan ng Barangay San Mateo, Rustico Cada, talagang ayaw na umano nilang magawa pa ang naturang dam sapagkat malaking perwisyo umano ito sa kanila sa tuwing tumataas ang tubig. Anya, buong buhay niya ay ngayon pa lang niya naranasan ang ganoong kataas na baha. Nadiri naman gud kami kunta nga dam nga igbutang pa it. Kay asya man it am kamutangan dinhi ha San Mateo, kay naisol man na it tubig. Hasta pa dam it San Andres. Ngan didto ha Surok, Kalingat ngan, pareho dam it inapaw han karuba han kuan, han pag-wash out. Diretso dam hira nagkalalampo didto. Naniniri na it hira yana. Kay asya gud it nakakahibang it am kuan ka, ini naman naabot na it ak edad hin 80. Asya pa la it nakalalampo, tubtob it namamay-ada dam hinugad hin am. Gidadamo ini nga bagyo nga inagi, wara hinugad pa kami. Yana la it nga may-ada na dida dam. Panawagan ng mga residente ay maitigil na ang paggawa ng nasabing dam para hindi na umano maulit pa ang nangyari noong mga nakaraang bagyo. Asya la it an am panawagan nga sana diri na it dida pagbinutangan ton nga dam kay kadako nga pakaperwisyo it mga tawo. It ak panawagan, ura-ura na gud nga nadiri kami. Ak karuyag it, di na it pag-upayon. Maghimo na la hira hin iba nga pamaagi, diri pagpauron it salog. Kay pagpauron ngani nira, asya la gihap, pagbabaha, lampo kami. Mula rito sa Barangay Surok, sa lungsod ng Borongan, kasama si Joven Gayoso, ito po si Bambi Azul, tagapaghatid ng impormasyon sa mga Estehanon, province-wide, region-wide, nationwide, and worldwide.